Yeah, hello everyone. So, יעצט איז זונטאג but I was being silent on Friday, so and since I worship the God of stability and doing the same thing every week, so איך מאך א השלמה זונטאג פון פרשת ויחי וואס איז געווען די שבת and one second and I'm gonna say basically וואס כ'האב געהאט לעצטע וואך, כ'האב געהאט א note and it seems to be in the trunk so we're gonna do what we could and yeah so just if whoever doesn't know I was being in a silent retreat all week so if I don't make sense or sounds like something very liftig maybe it's because I was thinking beyond words or below words whatever so יא סאו האופפולי איטס נאט גאנא קאט אףף טו מאטש. איי בקיצור די מעשה איז אזוי סאו ויחי יעקב בארץ מצרים סאו איי בין טינקינג ביפאר אבאוט דיס דיס פסוק און דיס ענדינג אוו ספר בראשית וואס איז ויחי יעקב יעקב האט געלעבט און ס'דא אסאך דרשות ווייל ס'איז די אנהייב פון די פרשה איז מיטאמאל איז יעדע איינער מדייק ווערטער וואס ווען ס'וואלט געווען אין די ענד אזוי ווי פרשת בראשית נח וואס שטייט אין די ענד ויחי וימת ויולד בנים ובנות אלל דיס קיינדס אוו טינגס און ווען דער אין די ענד אוו א פרשה נאובאדי העז טיים טו ריעד דעם באט ווען דער אין די ביגינינג אוו א פרשה סאו סינס די ביגינינג איז מאר פאר סאם ריזען ווי ריעד די ביגינינג מאר קאוז איטס מאר לעבעדיג סאו אסאך מענטשן טראכטן וועגן אסאך ספרים און מענטשן דרשנים וועגן די דאס די צוויי ווערטער אדער די פסוק ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה ויהיו ימי יעקב און איך גיי זאגן וואס איך האב געטראכט און עטליסט וואס איך לייג דא אריין קודם יא סאו אלסאו דזשאסט טו פאלאו אפ אן וואט איי דזשאסט סטארטעד טו סעי די דיס קאנצעפט אוו אזוי ווי איך זאג אין די ענד פון די פרשה אדער אסאך מאל דאס איז אלסאו די ענד אוו ספר בראשית ווען מ'וואלט געליינט ווען ס'וואלט געווען אינסטעד פון פרשת השבוע וואלט געווען חומש השבוע און מ'וואלט געליינט איין חומש יעדע וואך וואלט קיינער נישט געוואוסט וואס שטייט פרשת ויחי. סאו אין סאם סענס אויב מ'קוקט אויף דאס ווי די ענד סאו דאס איז זייער ענליך צו די ענד פון פון סדרות אזוי ווי די ענד פון בראשית נח און אזוי ווי ספר איוב אונז האבן געלערנט לעצטענס איוב און די איוב ענדיגט זיך רבי יוחנן האט געזאגט ענדיגט זיך איוב וימת איוב זקן איז איוב איז געשטארבן און געלעבט און געשטארבן. די ענד פון יעדע זאך און די ענד פון יעדעם איינעמ'ס לייף אלל די אפטער אלל די סטאריס און אפס ענד דאונס און דראמאס און פעמילי פייטס און געווארן א קנעכט און געווארן א קעניג און יוסף און אהער און אהין אין די ענד איט אלל קאמס דאון טו ביאינג בורן און דייאינג און ער האט געלעבט אזויפיל און אזויפיל יארן און אין די ענד פון ספר בראשית מאכט די ליסט אין א ווערי דראמאטיק פעשאן איף יו סי דיס דראמא אוו לייק אלל דיס פיפל דעט ווער סופאוזעדלי ווערי גרעיט פיפל און דעי דיד אלל קיינדס אוו מעידזשער טינגס אין די ביגינינג אוו די יוניווערס אר די סטארי אוו די יוניווערס דעי אין די ענד ווען איט אלל קאמס דאון טו דעי ווער בארן און דעי ליווד און דעי דייד און דעי העד טשילדרען הו ליווד און ווער בארן און ווער דייד און רבי יוחנן ווען ער האט גערעדט וועגן די מזכיר געווען די מאמר פון רבי יוחנן ווען ער האט געענדיגט ספר איוב פלעגט ער זאגן סוף סוף בהמה לשחיטה וסוף אדם למות סוף בהמה לשחיטה והכל למיתה הם עומדים אשרי מי שגדל בשם טוב ונפטר בשם טוב לעולם. באט בקיצור וואט איט וואט איט בעסיקלי מיענס איז דעט אין די ענד, איין סעקענד איך מיין איך דארף גיין דא, אין די ענד עווריוואן איז דזשאסט ליווינג ענד דייאינג. נאו טו טעיק דיס א ליטל טו טעיק דיס פוינט פורדער איז דארף מען טאקע וויסן וואס ס'מיינט צו לעבן. און ס'דא די אלע מאמרי חזל וואס אויך אין די קאנטעקסט אוו יעקב אבינו, יעקב אבינו לא מת, אדער צדיקים במיתתם קרויים חיים. און די קאנצעפט איז, ר' נחמן האט געזאגט א ווארט אז ווען מ'זאגט אויף אידיש א מענטש איז צעמישט אדער זאגט מען ער ווייסט נישט פון זיין לעבן צו זאגן. און ר' נחמן האט געזאגט אז אזוי ווי כדרכו צו טעיק טינגס ווערי ליטערעלי ענד שאו סאמטינג אין דעם, הי סעד דעט איטס טרו דעט אז וואס א מענטש דארף וויסן, די נאואינג נאלעדזש דעט נאו יור סעלף דעט וויר לוקינג פאר איז נאואינג לייף. און איינער וואס איז צעמישט איז אזוי פארדרייט א קאפ, דער זאגט מען אז ער ווייסט נישט. יא איך גיי באלד, איי קענט ריעד ר' אשר, איים דרייווינג ענד איים אלרעדי קיינד אוו בינג זיך מוסר נפש אן די תורה ביי מעקינג א ווידיאו, יא דערס א לאט אוו ריזענס פאר דעט, דערס אלסא א ריזען פאר דעט, איטס טרו דעט די חיות אין די פרשה, אר עטליסט אין אווער קאנסעפשאן ליגט אין די אנהייב, און איך מיין. מיין, ס'איז נישט, ס'איז נישט נאר א ווערטל, מען דארף נישט נאר זאגן סיניקלי אז מען לערנט נאר דא אן אזוי ווי אין די חומש אין חדר, מען האט געלערנט ביז שני, מען האט געלערנט כן ידענו ביז שני, ס'איז, ס'איז א ריעל טינג, ענד דער מייט בי מאר ריזענעבל, מאר סימפל אר דיפער ריזענס פאר דעט, באט עניוועיס וואס איך וויל זאגן איז. ויחי יעקב און און ס'איז אסאך מענטשן מערקן אן יעקב איז לעצטע וואך געווען זייער סעד און איט סיעמס איט סיעמס דעט יעקב אבינו די זוהר האט באמערקט דאס און אנדערע אז אז דיז יערס דיז סעווענטין יערס דעט הי העד אין מצרים דעט הי קיינד אוו דעט וואס קיינד אוו היז היז למה תראה בחייך יערס היז בעסט יערס דעט הי דידנט העוו קיינער לויפט אים נישט לבן לויפט אים שוין נישט נאך יעקב און אלעס האט שוין געטראפן יוסף. און ויחי יעקב דאס הייסט אלע אנדערע יארן זענען נישט געווען געלעבט. באט דזשאסט אין דזשענעראל סא באט איך וויל דאס אביסל מער זאגן דאס איז פשוט וואס יעדער איינער ווייסט אדער די פשוטע וואס יעדער איינער וואס לערנט די תורות ווייסט. באט אז לעבן איז א סערטען טינג דער העז טו בי נאו און געלעבט איז נישט סתם צו ווערן געבוירן איז נישט געלעבט. אבער איך וויל אריין גיין אביסל משהו מער אין די אין די וועג וויאזוי דאס נעמט צו די. נומבערס פון יארן, און די תורה האט א אינטערעסאנט אויך דאס אויך א זאך וואס מענטשן באמערקן דא און וואלט געקענט באמערקן אסאך אנדערע פלעצער, ס'איז דא אנדערע אנדערע וועגן ווי אזוי די חומש ציילט יארן פון מענטשן אדער אין דזשענעראל יארן, אונז געווענטליך וואלטן אלעמאל געגאנגען מן הכלל אל הפרט געזאגט 147 יאר אדער וואס דאס איז נישט מן הכלל אל הפרט ס'איז כלל ופרט וכלל, אדער אין ענגליש מאכט עס מער סענס יו אלוועיס גאו אפ פראם די ביגעסט נומבער טו די סמאלעסט נומבער 147. און די חומש העז סאמטיימס סאמטיימס לייק דעט און סאמטיימס לייק היער איט גאוס די אדער וועי שבע שנים וארבעים ומאה וארבעים שנים אויך אביסל פרט פרט וכלל וכלל פרט ופרט וכלל כ'ווייס נישט ווי מ'רופט עס ענד וואט דיס סיגניפייס טו מי וואט איי סי היער איז דעט דערס דערס עקשעלי דיפרענט וועיס אוו ליווינג דיס יערס דערס עקשעלי דיפרענט וועיס אוו און יעדע איינער לעבט און מייסטנס שנים קצובות לנו דערס לייק די אמאונט אוו יערס דעט איט בילאנגס טו יור לייף, באט דערס דיפרענט וועיס, דערס עקשעלי דיפרענט וועיס אוו דואינג דעט, דערס עקשעלי דיפרענט וועיס אוו ליווינג דאוז יערס, ענד דערס וואן וועי ווער ווי קען ליוו לייק אין די נאו, יא ביי די ריטריט האט מען גערעדט אסאך וועגן ליווינג אין די נאו, אבער דאס איז אזוי ווי א אין א געוויסע זין ס'איז א קליינע צמצום, ס'הייסט איך לעב איך לעב היינט, איך לעב איין טאג, איך לעב איין סעקאנד. און דערס קיינד אוו די אפעזיט וועי וויטש איז טו ליוו אין לאנגער טיים אזוי ווי שבע ווי ויחי ויהי ימי יעקב שבע שנים הייסט קודם האט ער געהאט א השגה אז ער לעבט זיבן יאר און לעבן זיבן יאר דאס הייסט ער האט א זיכרון פון זיבן יאר ער האט א סערטען תפיסה פון זיבן יאר די מקובלים וואלטן געזאגט אז ס'איז זיבן ספירות אדער זיבן עולמות דאס הייסט ס'איז דא עפעס וואס איז. אקעי איים ריזומינג, איט דאזענט ווארק ווען איי. ס'איז דא עפעס וואס איז ס'איז דא א וועג פון לעבן וואס איז יא איטש דעי עט א טיים איז דעטס וואן איז ריעלי א גוד טינג באט און ווען יו ליוו אין איטש דעי עט א טיים וואט איים וואט איים געטינג עט איז דעט יו קען בראדען ר' נחמן זאגט האט אויך א תורה אז מיט א טעג פון א מענטש הייבן זיך אן צר הייבן זיך אן צמצום ס'הייבט זיך אן מיט א קאנסטריקטעד מיינדסעט ענד סלאולי יו אופען איט אפ און למשל אויב מ'זאגט א מענטש. א מענטש האט מוחין דגדלות מיינט ער לעבט ער לעבט נישט נאר איין טאג אויף אמאל ער לעבט אסאך טעג טאקע אויף אמאל דאס הייסט היז נאט קאנ ער לעבט נישט אין די פאסט אדער אין די פיוטשער אין די סענס דעט יו קאנפיוזד יור יור נאט יור נאט פרעזענט יור נאט יור נאט ריעלי עניווער באט עקשעלי אין ליווינג דיס דעי דערס לייק וויליאם בלעיק סעד יו קען העוו עטערניטי אין אן אווער אין ליווינג אין דיס דעי דערס דא איז דא אין לעבן א וואך שבע שנים איז דא מאה שנה. ס'איז אויך עפעס א מדריגה אדער א עולם אדער א הסתכלות וואס וואס איז וואס איז מער וואס איז מער איך טריי צו נעמען א וועג ווי עס איז למשל ווען א מענטש ווען דאס גייט מסביר זיין יעקב אבינו לא מת ווען א מענטש לערנט א מעשה אדער ער ליינט זאכן פון היסטארי אדער פון גדולים אדער פון אבות אדער פון אלל דיס טינגס פיפל דיס פיפל העוו דיפרענט אנדערע ווערטער פיפל העוו דיפרענט קאנשעסנעס וואט דעט נאו ווען יו ליוו אין די מאמענט האו ביג איז דיס מאמענט. און אין די סמאלעסט סענס די מאמענט איז וואן סעקאנד אר נאט איווען א סעקאנד אדער עס איז אפילו נישט א סעקאנד נאר עס איז א אנדערע מאמענט און נישט די מאמענט באט ווען א מענטש האט מוחין דגדלות און א מענטש לעבט אין א גרעסערע זאך ווי אים זיין מאמענט קען זיין אזוי גרויס ווי די גאנצע וועלט זיין מאמענט קען זיין אזוי גרויס פון ששת ימי בראשית ביז עולם עולם הבא ווייס איך אדער אפילו ווייטער פון דעם ענד אין דיס ענד איטס וויידענס טו סלאולי שבע שנים מאה שנים ועשרים שנה ס'גייט ס'גייט. ס'ווערט גרעסער, און למשל ווען א מענטש האט א וואס מ'רופט א היסטאריקל קאנשעסנעס, הי הי קען פיעל, הי קען סי יעקב אבינו, אדער הי קען סי וואטעווער איט איז דעטס א לארדזשער א לארדזשער היסטארי, א לארדזשער. מענטשן וואס האבן געלעבט אין די פאסט אדער אין די פיוטשער אדער וואטעווער איט איז, דאס הייסט ער לעבט ווען מען זאגט א זכר ליציאת מצרים אדער מתי הגיעו מעשים מ'דארף געדענקען אבות אדער געדענקען זאכן וואס זענען אמאל געווען מיינט נישט צו זאגן מען זאל נישט זיין דא און טרייען מען מיינט צו זאגן דו זאלסט לעבן אז דו זאלסט לעבן טויזענט יאר, זאלסט לעבן 10,000 יאר, זאלסט האבן א לעבן וואס די לעבן פון היינט איז אזוי גרויס פון 10,000 יאר, און יעקב אבינו וואס איך זאג איז אז די 17 יאר וואס ויחי יעקב ענד הי פיינעלי גאט טו סאם קיינד פוינט אוו מנוחה ווי ס'איז ער קען לעבן, דעמאלטס האט ער געלעבט אלע 147 יאר און די אלע 22 יאר וואס ער איז געווען דא און די אלע 14 יאר וואס איז געווען לבן, דעמאלטס איז ער געווען אביסל צומישט, און די לעצטע יאר, דעמאלטס האט ער געקענט לעבן די גאנצע 147 יאר, און איך מיין אז דאס איז די אמת'דיגע פשט פון יעקב אבינו לא מת, און מען זאגט אסאך מאל, זאג אסאך מאל די ווארט, ר' מאטל זילבער זאגט פאר מיר אבער ס'שטייט אז ווארט מען, עס איז גע'גנב'עט שוין פון פריערדיגע, די נוסח וואס ער זאגט אז האט איינער געזאגט יעקב אבינו לא מת, איז געקומען ער פרעגט אויף כי בי ספדו שפתיו, וואס הייסט וואס מיינסטו, מ'האט אים באגראבן און געזאגט א הספד און ער לעבט נאך, ער זאגט ניין מקרא אני דורש. און דער טייטש וואס איך מיין ס'איז פון די חידושי הרי"ם קומט עס, אז מקרא אני דורש אז דו זאגסט, דו פרעגסט א קשיא פון עולם הפשט, דא איז ער געשטארבן, אמת ביסט גערעכט, אז מקרא אני דורש, איך איך רעד פון די עולם הדרש, די עולם הדרש לעבט נאך יעקב אבינו, אבער איך מיין דאס איז נישט קיין, ס'איז נישט די פשט, די דרש פון זאגן, איך מיין וואס ער טרייט אמת'דיג צו זאגן אין פשט, די פשט פון די ווארט אויך איז אז. אז ווען יענער האט געזאגט יעקב אבינו לא מת, איז נישט האט נישט גערעדט פון די יעקב אבינו פון די פון די פון די היסטארי וואס איז אמאל געווען, ער האט גערעדט פון די יעקב אבינו פון זיין פון זיין מיינד, און נישט געזאגט איך איך לערן יעצט א פסוק, איך זאג איך מקרא אני דורש איז דגוש אויף די גאנצע ווארט מקרא אני דורש, נישט אויף די ווארט דרש לאפוקי פשט פון די אבי פלפול, באט איך איך לערן יעצט די מעשה פון יעקב אבינו, ווען איך קען זען די יעקב אבינו, איך איך זע פאר מיך יעקב אבינו ווי ער לעבט און ער גייט און ער טוט, ער גייט אין מצרים און ער קומט ארויף. און ווען דו פרעגסט מיך ספדו שפתיו, קען איך פרעגן א קשיא, ספדו שפתיו איז אויך א פסוק. יא, באט באט יענער פסוק איז אויך נאר פארט פון די מעשה, און ווען איך האב א עקספענדעד קאנשעסנעס וואס גייט צוריק ביז יעקב אבינו און אפשר נאך פריער און נאך ווייטער, דעמאלטס יעקב אבינו לא מת, און יעדער איינער וואס ער אויב ער ליינט א ספר פון א צייט פון א פריערדיגע צדיק אדער פון א מעשה פון אבות אדער פון עניטינג וואס און נישט אין די וועג פון נאסטאלדזשע פון אמאל איז געווען בעסער אדער ירידת הדורות, נאר פארקערט אז מ'קען היינט לעבן. אלע דורות קענען היינט לעבן, ווען א מענטש לערנט די מעשה פון יעקב אבינו, לעבן ביי אים, לעבט ביי אים יעקב אבינו, אלע דורות, אלל די טינגס, אלל די פיפל, אלל די טיימס דעט ווער, אר ליווינג נאו, אין היז מאמענט, אין דיס מאמענט, און דעטס וואט איי טינק איט מינס יעקב אבינו לא מת, מה זרעו בחיים אף הוא בחיים, ווילאנג יעקב אבינו איז א ריעל, א ריעל ביאינג, א ריעל ליווינג טינג פאר אס, דען הי איז לא מת. שוין דאס איז מיין מעין דרשה פאר די וואך, ענד האופפולי איט מעיקס סאם קיינד אוו סענס. און איך האב נאר געוואלט זאגן די דרש פון ויחי וואס האב איך געשריבן א טייל ויחי ויהי, ס'איז אינטערעסאנט צו באמערקן די איך קען נישט זעהן, איים סארי. יעקב אבינו לא מת, עפעס מיט יוסף, איים סארי רבוש ע איך קען נישט עכט ליינען דאס, איך קען באלד קוקן. על כל פנים די, ס'איז אינטערעסאנט אז. וואס כ'האב געזאגט וועגן חיים, און ס'איז דא צוויי צוויי ווערטער עט ליעסט, חיים, און איך האב נישט קלאר די דרש, איך קען זאגן אסאך דרושים, באט איך וויל נאר זאגן די הערה וואס כ'האב געהאט, אז ס'איז דא חיים און ס'איז דא הוויה, אזוי ווי ווען איך זאג ס'איז דא די אנהייב פון בראשית און סוף פון בראשית, אנהייב פון בראשית איז אלעס ויהי, ויהי האדם, ס'איז געווארן א מענטש, ס'שטייט טאקע ויהי האדם לנפש חיה, איז געווארן, און היה און חיה איז די זעלבע ווארט, ס'איז נאר א חילוק פון א היי מיט א מיט א ח'. עס איז אינטערעסאנט צו זען ווי די אזוי ווי שטייט אויף די פסוק אפילו שטייט ויהי ויחי יעקב בארץ מצרים נאכדעם די נעקסטע פארט פון די פסוק די נעקסטע ליין כאילו איז ויהי ימי יעקב סאו עס איז דא ויחי יעקב און ס'איז דא ויהי ימי יעקב און איך בין נישט זיכער דא זעט מיך אויס אז די ויחי איז טיפער אדער מער יסודות'דיג ווי ויהי אבער לכאורה וואלט דארפן זיין פארקערט און די בעיסיק הבנה וואס איך האב אין דעם איז עס איז דא דו ווייסט אז די וועלט איז באשאפן געווארן מיט א היי בעשה כלילה די לעז זיין נישט די ברעט ויאמר אלהים ויהי אור ויהי אור דאס הייסט ס'איז א זייער איידעלע די עקזיסטענס אוו טינגס איז די היי ווען א מענטש לעבט אין די וועלט און זאגט אלעס איז אלוקות מיינט עס ער לעבט ביי אים די גאנצע וועלט איז נאר א אזוי ווי קהלת האט געזאגט הבל הבלים און אזוי ער זאגט אז עס מיינט כפשוטו הבלים היי דעטס דעטס די הוויה ענד דען דער איז סאמטינג קאלד אזוי ווי די עברית האט ער געמאכט א ווארט אה איך ווייס ווי צו גיין און די עברית האט געמאכט די ווארט חוויה און חוויה בעיסיקלי איז די עקספיריענס איז סופאוזד טו בי די עקספיריענס אוו ביאינג און ס'איז נישט ביאינג איטסעלף ס'איז. אביסל אזוי ווי חמץ און מצה וואס מ'ווייסט אז די חילוק איז די ח', דאס הייסט די פגם פון די מידת ההוד, דאס איז וואס מ'האט גערעדט חנוכה, די אין סאם סענס די ריעל לייף, אזוי ווי איך זאג, אזוי ווי איך טייטש דא, אזוי ווי איך טייטש די פסוק, צו לעבן אין די אלע 147 יאר וואס איז דא, דארף זיין, דארף מען אנקומען צו ויהי בימי יעקב, דאס הייסט אין די ח' זאל קענען זיין א ה', און מ'קען פילן אז די ח' איז איז ליטל מאר. ס'איז א ה' מיט אביסל מער ראסטינעס, ווען עס אויס פון די גאון. ס'איז אביסל מער, אביסל מער דזשוסי, אביסל מער לייק סאמטינג איז העפענינג דער, באט איטס אלסאו אין דעט סענס לעס לעס ארידזשינעל, לעס לעס די ברעט דעט די רוח אלהים וואס הייבט זיך אן די גאנצע מעשה. און איך מיין אז אין די אין די אויב איינער לעבט ריכטיג אין די אין די לעבן וואס מ'רופט ר' נחמן רופט יודע ימי חייו, איז לעבט ער א גאנצע צייט אין די דענס צווישן די ח' און די ה', צווישן די ויהי און די ויחי, אמאל לעבט ער אין ויחי אזוי ווי אפשר יחודא תתאה, און אמאל לעבט מען ויהי אזוי ווי יחודא עילאה מער, און די גאנצע זאך פון די וועלט איז די די לאך וואס איז דא אין די ה', דאס הייסט דאס איז די פאר דעם איז מידת ההוד צובראכן, ווייל איך דארף גיין דא רעכטס אדער לינקס ביידע וועגן איז גוט. ווייל אזוי ווי די חזל זאגן אז די עולם נברא בה' ווייל ס'איז דא א לאך אין עס, מ'קען ארויספאלן פון די וועלט. און א ח' איז איז ווען ס'איז פארמאכט און ס'איז נישט און ס'קוקט אויס אז די חמץ איז די מער א גאנצע יאר עסן איז חמץ ווייל די חמץ איז מער סטעיבל מ'פאלט נישט ארויס אזוי ווי איך זאג אז מ'דארף יעדע וואך זאגן דרשה אויף די פרשה מ'פאלט נישט ארויס פון די ח' און און ס'הייסט ס'איז מער ס'איז מער ביז מבוסס ויחי יעקב האט געלעבט. ס'שטייט, און די ח' קען שטיין, ס'האט צוויי, א ח' איז די די אות וואס שטייט די בעסטע פון אלע אותיות. ס'שטייט, אפשר א מ' שטייט די בעסטע, ס'איז אויך נישט ממש. א ח', ס'שטייט אויף צוויי פיס, און א דאך, ס'איז געוואלדיג, אבער אביסל צו גיין טיפער דארף מען דארף מען מאכן די ח' פאר א ה', ס'הייסט ס'שטייט, ס'האט אויך צוויי פיס, אבער ביי די צווייטע פיס איז דא אזא קליינע לאך. עס פליט אביסל, ס'איז אותיות פורחות באויר, עס פליט אביסל די רגל הה', און די די פיס פון די ה' רופט מען די די הוד, דאס הייסט די צווייטע פיס, ממש די ירך פון יעקב וואס ער וואס ער וואבלט אביסל, ס'פליט, אבער. באט סאו איך זאג דאס דאס איז ממש די די רגל פון די. פון די ה' וואס עס טאנצט אביסל וועגן דעם יעקב אבינו טאנצט צו לייק ויזרח לו ויזרח לו השמש והוא צולע על ירכו איז ער טאנצט אביסל אבער יא אבער פון די טאנץ פון די ה' דאס הייסט די חכמה איז טאקע איז דארף איז איז אמת'דיג צו לעבן אין די ה' אזוי ווי צו לעבן אין עולם אין די אין די וועלט ווי מען קען ארויספאלן נישט ביי ביי צו לעבן אין די ה' צו לעבן נישט אין די ח' דאס הייסט מען דארף לעבן מען הייבט אן פון א ח' אבער מען קומט אן צו די ה' אזוי ווי מצה מיט צמח צדק גייט מען צוריק צו די ח' און ס'איז דא אין דעם א ה' כאילו מען קען קוקן אויף א ח' און זען אז אמת'דיג איז דא א קליינע לאך צווישן די לינקע פיס און דאס איז די די לאך די אופענינג אזוי ווי די וואס זאגט חנוכה א גאנצע צייט וועגן די אופענינג מען דארף לעבן ב ביי בחלון עפעס א שטיקל פענסטער אדער א פתח ביתו מבחוץ דאס איז די פתח וואס מען לייגט חנוכה לעכט ביי יענע ה' און דארט איז די פלאץ ווי די ח' די חי לעבט און די טרעפט זיך מיט די הוויה מיט די יוד קיי וו קיי הוויה ברעט ביאינג פרעזענט סאו דאס איז מיין גאנצע דרשה און איך האף אז ס'האט געמאכט סענס און איך האף אז יעדע איינער גייט האבן א מאכן א לעבן.